meddwl am beth sydd yn digwydd pan dyn ni'n ddod at ddarllen y Beibl gyda'n gilydd. Achos pan dyn ni yn dod at y Beibl, dydyn ni ddim yn dod at llyfr crefyddol i ddarllen. Llyfr gyda manual o rheolau moesol i ni ei ddarllen trwyddo fo ac i ni ei ddilyn felly. Ond yn hytrach, wrth i ni ddod at y Beibl, dyn ni'n camu mewn i rhywbeth sydd llawer mwy a rhywbeth sydd yn llawer dyfnach na hynny i gyd. A'r peth dyn ni'n camu fewn iddo fo ydy sgwrs tragwyddol rhwng Duw a dynoliaeth. Dyna dyn ni'n camu fewn iddo wrth i ni ddod i ddarllen y Beibl. Achos mae'r Beibl cyfan yn gofnod o sgwrs sydd wedi bodoli ers cychwyn cyntaf am y sgwrs sydd yn digwydd rhwng Duw a'i pobl. Duw a ni. Ac mae'n sgwrs lle mae Duw yn siarad yn gyntaf. Mae'n sgwrs lle mae Duw yn galw, lle mae'n arwain, a trwy fe gyd mae'n datgelu a datguddio ei hun i ni. Ond nid ydy'r sgwrs yma sy'n digwydd trwy'r Beibl yn sgwrs sydd yn un ffordd. Achos mae'r Beibl nid yn unig yn Duw yn siarad gyda'i pobl, ond mae hefyd yn gofnod o pobl Duw yn ymateb i fe. Ac weithiau mae'r ymateb yna yn un mewn ffydd. Ymateb o ymddirieddaeth ac efuddod. Ond weithiau mae'r ymateb yna'n un mewn dryswch, gwrthryfel a llanast. Ond mae hynny'n rhywbeth i ni gofio hefyd. Dydy pob gair o'r Beibl ddim yn arweiniad uniongyrchol ar beth ddylen ni ei wneud. Ond yn aml iawn mae'r Beibl yn portread onest o'r hyn sydd yn digwydd pan mae pobl yn dewis mynd ei ffordd eu hunan a troi cefn ar Dduw heb wrando arno fe. Ac mae hefyd yn dangos i ni yr dyfnder o ddrygioni, hunanoldab a dryswch sy'n gallu digwydd pan mae pobl yn dewis mynd ei ffordd eu hunan a troi cefn ar yr un sydd wedi ei creu nhw. Ac mae'r Beibl yn digon onest i beidio cuddio hynny. Mae llawer iawn o bobl yn gwneud y camgymeriad yn dydyn o ddiastyru'r Beibl achos mae o'n yn cynnwys adroddiadau am bethau anodd iawn a pethau dychrynllyd hefyd. A weithiau mae pethau yna'n cael ei wneud mewn enw Duw. Ond mewn gwirionedd mae'r ffaith bod yr Beibl yn cynnwys y pethau hynny yn gwneud yn fwy creadadwy. Achos mae'r Beibl hefyd yn onest am pa mor erchyll y gall natur ddynol fod. Ac yn aml, sut mae pobl yn gallu ddefnyddio a cam ddeall arweiniad Duw fel rhan o hynny. Mewn geiriau eraill, mae'r Beibl yn gofnod y sgwrs warts and all o y sgwrs tragwyddol sydd yn digwydd rhwng Duw a dyn. Ond mae'r Beibl o'r cychwyn i'r diwedd yn stori am Dduw sydd yn galw a Duw sydd yn achub. Achos drwy'r cyfan o'r hanes yr Beibl, dyn ni'n gweld y cyfnodau o fendith a hefyd y methiannau. Ond, trwy ffydd a ffyddlondeb, mae stori fawr y Beibl yn parhau yn gyson. So mae'n bwysig iawn i ni gofio am hynny, bod yn stori am Dduw sydd yn galw, am Dduw sydd yn chwilio, a Duw sydd hefyd yn achub. Dyn ni wedi dod allan yn o tymor yr Advent a'r Nadolig, ac mae hyn yn cyfnod lle dyn ni'n cael ein atgoffa bod y stori yn dod i'r pinnacle pan mae Duw yn datguddio ei hun. Nid dim ond jyst mewn geiriau, ond mewn person. I fab Iesu Grist. A dyna ydy canolbwynt y stori fawr yma. A felly, dros yr wythnosau sydd yn dod, dyn ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar rai hanesion yn troi'r cloc yn ôl i'r Hen Testament.
cyn i Iesu dod i fewn i'r byd fel babi bach. A dyn ni'n mynd i edrych ar rai hanesion o'r Hen Testament. Ac yn arbennig yn edrych ar rai o'r cwestiynau oedd Duw wedi gofyn i'w bobl. Maen nhw'n cwestiynau sydd yn cael eu cyfeirio at bobl gwahanol, at Cain ac Abel, at Moses, fel byddwn ni'n edrych ar heddiw, ac rai o'r proffwydi hefyd. Ond maen nhw'n cwestiynau byddwn ni'n edrych ar, nid o fewn lens o beth sydd wedi digwydd, ond mewn lens o sut allwn ni ymateb heddiw. Achos maen nhw gyd yn cwestiynau sydd yn mynnu ateb gennym ni heddiw. Felly wrth i ni wrando ar y cwestiynau yma, wrth i ni meddwl amdano nhw gyda'n gilydd dros yr wythnosau sydd i ddod, byddwn ni'n cadw mewn cof bod ni ddim yn astudio hanes yr Hen Testament o bell. Yn bod ni'n dod mewn gosyngeidroedd ac yn cael ymuno gyda'r sgwrs sydd yn digwydd. Dyn ni'n camu fewn i'r dialog sydd yn digwydd, sydd wedi bodoli ers erioed rhwng Duw a dynoliaeth. A dyn ni'n caniatáu i Dduw gofyn yr un cwestiynau i ni hefyd. So dyna dyn ni'n mynd i fod yn wneud dros yr wythnosau nesaf a beth sy'n bwysig iawn i ni gofio wrth i ni wneud hynny. Ac bore yma, dyn ni yn mynd i droi at gymeriad mawr o'r Hen Testament, boi o'r enw Moses. Ac mae hanes Moses yn un mawr iawn. Mae'n un weddol epig i ddweud y gwir. Mae Moses yn mynd o fod yn babi bach yn cael ei guddio mewn basged ar yr afon Nil i fod yn tywysog yn yr Aifft, i wedyn orfod ffoi a gadael hynny i gyd, i wedyn ddod i fod yn arweinydd pobl Duw nes iddo fo farw. Ac os ydych chi eisiau cael gripping read neu hanes mawr i ddarllen troi, anghofiwch am traitors neu beth bynnag sydd ar y sledu, ewch i ddarllen Exodus, achos dyna lle dyn ni'n clywed hanes Moses i gyd. Ond bore yma, dyn ni jyst yn mynd i edrych ar rhan penodol o'i hanes gyda'n gilydd. Achos ar ôl dianc o'r Aifft, dyma Moses yn mynd at wlad Midian. Ac yn fyna, dyma fe'n priodi ac yn gweithio fel y bugail yn gofalu dros defaid ei dad yng nghyfraith Jethro. Ac un diwrnod wrth iddo fo gofalu dros y ddefaid, dyma Duw yn ei cyfarfod o mewn ffordd annisgwyl iawn, Llyn yn llosgi. A throi yr arwydd yma, rhoi llyn sydd yn llosgi, dyma Duw yn siarad efo fo ac yn rhoi galwad iddo fe. A newn ni clywed beth ydy hynna. Duw sydd yn siarad fan hyn. Dwi wedi gweld sut mae fy mhobl i yn cael eu camdrin yn yr Aifft. Dwi wedi clywed nhw'n gweiddi wrth i'w meistri fod yn gas atyn nhw. Dwi'n teimlo drostyn nhw. Felly dwi wedi dod i lawr i'w rhyddhau nhw o afael yr Eifftiaid. Dwi'n mynd i'w harwain nhw o wlad yr Aifft a rhoi gwlad dda eang iddyn nhw. Tir ffrwythlon lle mae llaeth a mêl yn llifo. Yr ardaloedd ble mae'r Caneiniaid, Hethiaid, Amoriaid, Peresiaid, Hefiaid a Jebwsiaid yn byw. Dwi wedi clywed cri pobl Israel ym help, a dwi wedi gweld mor greulon ydy'r Eifftiaid atyn nhw. Felly tyrd, dwi'n mynd i dy anfon di at Pharo i arwain fy pobl Israel allan o'r Aifft. A dyna oedd galwad Duw i Moses i fynd yn ôl yna i dod â'i bobl allan o'r Aifft. A wedyn, os ydych chi'n dilyn ymlaen yn yr penod yna, beth sy'n dilyn ydy sgwrs rhwng Duw a Moses. Mae'n cychwyn efo Moses yn deud wrth Duw 101 reasons pam nad yw Moses ydy'r boi i'r job, pan di'n methu gwneud beth mae Duw yn gofyn iddo fo gwneud. Ond wedyn, ar ôl i Moses cael ei gig, oedd yn amser i Dduw siarad iddo fo. Ac oedd yn amser i Dduw dangos i Moses pam oedd o'n union y person oedd i wneud y job yma. Pam oedd e'n gallu gwneud yr hyn roedd Duw yn gofyn iddo fo gwneud.
A felly dyma lle dyn ni nawr yn mynd i neidio i fewn i'r sgwrs yma yn pennod 4. Ond dyma Moses yn ateb. Be os wna nhw ddim fy nghredu i? Be os ddweda nhw wnaeth yr arglwydd ddim dangos ei hun i ti? Felly, dyma'r arglwydd yn dweud wrtho. Beth ydy honna yn dy law? A dyma fy ateb, ffon. Tafla hi ar lawr, meddai'r arglwydd. A dyma fy'n taflu'r ffon ar lawr. A dyma hi'n troi yn neidr. A dyma Moses yn cilio nôl reit sydyn. Ond dyna dywedodd yr arglwydd wrtho. Estyn dy law a gadael ynddi wrth ei chymffon. Pan wnaeth Moses hynny, dyma hi'n troi yn ôl yn ffon yn ei law. Gwnaed i hyn, a bydden nhw'n credu wedyn fod yr arglwydd, Duw ei hynafiaid wedi ymddangos i ti, Duw Abraham, Isaac a Jacob. A felly fan hyn, dyma Duw yn stopio Moses yn ei tracs, yn stopio fo yn rhoi yr esgusodion i gyd, ac yn newid cyfeiriad y sgwrs trwy gofyn cwestiwn. Beth sydd yn dy law? Gofyn Moses beth sydd yn dy law? Dyma mae Duw yn gofyn iddo fo. Nawr, fan hyn, allwn ni feddwl ei fod yn cwestiwn reit syml, reit amlwg, really. Wrth gwrs oedd Duw yn gwybod beth oedd yn llaw Moses. Ond, pan mae Duw yn ateb cwestiwn, dydy o ddim oherwydd dydy o ddim yn gwybod yr ateb. Ond yn fwy aml, pan mae Duw yn gofyn cwestiwn, mae oherwydd mae eisiau datgelu rhywbeth. Ac nid yw'r cwestiwn yma i Moses yn eithriad i hynny. Achos mae'r cwestiwn syml yma, be sy'n yn dy law, yn cwestiwn sydd yn adlewyrchu y gwyddo'r gwerthfawr iawn ynglyn â sut mae Duw yn defnyddio pobl. A fel dyn ni wedi clywed yn fras bore yma, mae Moses wedi cael bywyd dramatig hyd y pwynt yma. Oedd yn Israeliaid trwy genedigaeth, ond wedyn wedi ffabwysiadu gan tywysoges yr Aifft ar ôl i Pharaoh eisiau cael gwared o'r Israeliaid. So wedi cael ei fewn i fywyd fel tywysog yn yr Aifft, yn byw yn y palace. Ond oedd yn gwybod oedd yn rhan o un o pobl Duw. Oedd yn gwybod dyna oedd drefdaeth fel un o pobl Duw. Ond oedd yn byw yn y palas gyda statws yr Aifft fel tywysog. Ond o'r lle yna oedd yn gallu gweld pa mor ddrwg oedd pobl Duw yn cael ei drin. Oedd yn gallu gweld pa mor drwg oedd sefyllfa ac o'r rhymder oedden nhw yn byw o dano fe. Ac mae hynny wedi wneud Moses yn drist iawn ac yn flin iawn i'r pwynt lle mae o'n lladd un o'r Eifftiaid am camdrin un o pobl fo, un o pobl Duw. Ac oherwydd hynny mae Moses gorfod gadael, mae gorfod ffoi am ofn ei fywyd. Ac felly nawr oedd Moses ddim yn byw mewn palas. Oedd yn byw mewn gwlad gwahanol, yn byw bywyd syml fel bugail, yn gofalu am y defaid, yn bell o'i bobl, yn bell iawn o'r bywyd oedd yn byw cyn. Ac mae'n siŵr oedd Moses yn teimlo lot fawr o emosiynau gwahanol ar y pwynt yma o'i fywyd. Falle euogrwydd o wedi gadael pobl fo yn yr Aifft, lle teimlo bod e wedi methu, ond mae yn y lle yna lle mae Duw yn cyfarfod efo Moses. Ac mae'n y lle cyffredin yma, lle doedd Moses ddim gyda llawer iawn. Roedd y statws brenhinol oedd ganddo fo yn yr Aifft wedi mynd. Bugail oedd o. Oedd yn gofalu am defaid, hyd yn oed fo ddim perchen arno nhw. Oedd yn i weld ar y gwyneb fel doedd ganddo fe ddim llawer iawn i gynnig. I gymharu efo beth oedd ganddo fo yn yr Aifft. Ond dyma Duw yn camu fewn i'r lle cyffredin yma
ac yn dewis defnyddio Moses. Allwn ni cwestiynu pam ddewis defnyddio Moses. Beth oedd ganddo fo I gynnig? Cyn tywosog? Nad oedd hyn hyd yn oed yn berchen ar y defaid, oedd yn gofalu amdano nhw. Pam dewis Moses? Beth oedd gan Moses I gynnig? Ond dyna lle mae cwestiwn Duw yn dod I fewn. Beth ydy honna yn dy law di? A dyma fy'n ateb ffon. Achos doedd Duw ddim eisiau defnyddio yr hyn doedd ganddo fe ddim, ond yn lle roedd Duw eisiau defnyddio hyn oedd ganddo fe. Mae'n gallu bod yn hawdd iawn yn dydy I ni ganolbwyntio ar hyn nad oes gennym ni. Does gen I ddim y sgiliau cyfathrebu fel y person yma. Does gen I ddim y gallu I chwarae fel hyn. Sgen I ddim y sgiliau yma. Sgen I ddim hyn. Sgen I ddim hyn. Betawn ni ond yn gallu bod mwy fel hyn, cael mwy o hyn. Ydyn ni gyd, os ni'n onest, yn gallu gwneud hynny yn dydan. A dyn ni'n gallu gwneud o cymaint i'r pwynt lle dyn ni'n lleihau ein golwg ar yr hyn sydd gyda ni. Yr hyn sydd gennym ni. Ac mae'r mindset yna'n gallu siapio'r ffordd dyn ni'n gweld pethau, a hyd yn oed y ffordd dyn ni'n gweld ein hunan. Ac mae'n siŵr efallai dyma sut oedd Moses yn teimlo hefyd. Teimlo fel doedd yn methu ryddhau yr Israeliaid. Gyda beth oedd yn gallu gwneud hynna, ond dangosodd Dduw iddo fod ganddo rhywbeth i'w cynnig. Ac rhywbeth oedd ganddo fo yn ei law yn barod. Nid yr hyn nad oedd ganddo fo, ond yr hyn oedd wedi bod efo fo am cyfnod. Dyna oedd Duw yn mynd i'w ddefnyddio. Ac iddo fo, dyna ydy'r man cychwyn o sut mae Duw yn defnyddio ei bobl. Gyda'r hyn sydd gyda ni. Cyn Nadolig, nathon ni fel teulu colli mam gi. Ac oedd hynny yn cyfnod drist ac anodd I ni fel teulu. Roedd hi hefyd yn cyfnod lle ges I fy annog yn fawr ac fy herio I ddweud y gwir. Yn gweld a clywed am tystiolaeth ffydd mam gi. Achos oedd mam gi yn caru Iesu. Roedd hi hefyd yn caru pobl. Ac yn fwy beth, oedd hi'n caru gweld pobl yn dod I nabod y caru Iesu dros nhw eu hunan. Ac roedd capel yn rhan mawr iawn o bywyd mam gi. Ond erthu dad ci farw a mam gi cychwyn heneiddio, oedd hi methu cael allan llawer. Oedd mobility hi wedi mynd I lawr, oedd ddim yn gret. So oedd hi methu mynd lawr i'r capel yn y pentre ar y Sul neu yn ystod yr wythnos. Ac oedd hynna'n peth mawr I mam gi beidio mynd I capel. So ar y wyneb oedd yn weld fel oedd hi methu gwneud llawer efo'r capel, oedd hi methu mynd. Oedd hi yn sownd mewn ffordd yn y bungalow bach. Ond, un peth arall am fam gi, roedd hi'n gallu siarad. Roedd hi'n licio siarad. Roedd hi, os oeddech chi'n ffonio hi, make sure you had half an hour o leia. Achos oedd hi'n licio siarad. Ac roedd hi'n caru siarad efo pobl, ond hefyd caru gweddio efo pobl. Ac oedd yn weld fel oedd hi ddim efo llawer iawn I gynnig I fywyd y capel neu i'r deyrnas mewn ffordd. Wrthi ffrindiau dod I weld mam gi yn y bungalow bach am paned y sgwrs. Nath Duw defnyddio yr calon yna a'r sgiliau yna oedd ganddo hi. A dros amser cychwynodd grŵp gweddi, nid yn y capel, ond yn bungalow bach mam gi yn yr ystafell fyw. Ac trwy'r grŵp gweddi yma, welon nhw criw bach sawl ateb I weddi. Sawl person yn cychwyn dod I capel, cychwyn mynd I alffa, sawl ateb I weddi. A cychwyn ar ei taith gyda Iesu. Ac doedd hi methu bod yn weithredol mewn ffordd amlwg, oedd hi'n gallu defnyddio beth oedd ganddi. Beth oedd ganddi yn ei law yn barod, yr allu I siarad, y cariad I bobl eraill, a'r cariad I Iesu Grist.
ac oedd hi'n gallu defnyddio hynna i Dduw. Ac i Moses, dyn ni'n gweld ffon oedd yn ei law yn doedd. Ffon bugail. Rhywbeth efallai oedd i weld yn ddiystyr, rhywbeth dibwys. Doedd yr ffon yma ddim yn teimwialen, septa, fel oedd yn dal yn yr aifft, ond yn lle oedd yn ffon bugail. Ond byddai Duw yn cymryd y ffon syml yma a'i ddefnyddio i wneud pethau mawr ac ardd o cael yn hanes yr Israeliaid a hanes pobl Duw. Achos byddai'r ffon oedd yn llaw Moses, yn ffon byddai'n dangos gwirthiau Duw i'r pharo a'r eithdiaid i arwain yr Israeliaid allan o'r caethweisiais oedden nhw'n byw o dano fo. Byddai'r ffon bugail yma yn cael ei ddefnyddio i wahanu'r môr coch, i alluogi'r Israeliaid i ddianc oddi ar y pharo a'r eithdiaid. Byddai hefyd yn cael ei ddefnyddio i taro carreg tra oedd yr Israeliaid yn croedr anialwch i ddod â ddiwr allan ohono fo iddyn nhw. A byddai'r ffon syml yma yn cael ei ddefnyddio i sicrhau llwyddiant i'r Israeliaid mewn frwydr. Achos, jyst fel mae Duw yn cyfarfod Moses mewn lle cyffredin, mae'n defnyddio'r cyffredin i wneud pethau arbennig. Mae Duw yn gallu ac mae Duw isio defnyddio'r hyn sydd gennym ni i wneud yr arbennig. Nid oherwydd unrhyw beth dyn ni yn gallu gwneud, ond oherwydd fe, oherwydd nerth Duw a'i agoniant ef. Ac bore yma, dyn ni gyd, pob un ohono ni fel Moses, gyda rhywbeth yn ein llaw. Efallai fod hi'n rhyw dawn penodol, rhyw talent, sgil, adnodd, amser, baich dros rhywbeth penodol. Falle bod hi'n rhywbeth dyn ni ddim wir yn meddwl llawer ohono fo ar hyn o bryd. Mae gwirionedd hyfryd ydy bod Duw isio defnyddio hynna. Bod Duw yn caru defnyddio yr hyn sydd gennym ni. Faint bynnag mor fawr, neu faint bynnag mor fach ydy'r peth yna. Gall Duw ei ddefnyddio a bydd Duw yn ei ddefnyddio. Pan oedd y ffon yn noelo Moses, ffon bugail oedd o, i helpu warchod ac amddiffyn y praidd. Ond, yn noelo Duw, roedd yn gallu gwneud pethau llawer iawn mwy. Ac ar ôl gofyn y cwestiwn i Moses, dyma Duw yn deud wrth Moses, tafla hi ar lawr. A dyna beth mae Moses yn ei wneud. Mae'n taflu'r ffon ar y llawr. A dyma Duw yn troi'r ffon i fewn i neidr sydd yn ofni Moses, rightly so, dwi'n meddwl, i gychwyn. Ond ar ôl i Dduw deud wrth y few codi, troi gafel ar ei gynffon, dyma fe'n troi yn ôl yn ffon unwaith eto. Oedd y dim ond pryd oedd Moses wedi rhoi'r ffon i Dduw. Oedd Duw yn gallu ei chymryd a'i ddefnyddio. Dim ond ar ôl i Moses caniatáu ac efuddhau i Dduw a'i ewyllys, yr oedd Duw yn gallu cymryd beth oedd yn ei law a defnyddio fo i wneud pethau arbennig. Yn cymryd beth oedd efallai Moses yn arroedd o fethiant mewn llygaid dynol, a mae'n thebyg yn llygaid Moses ei hunan, ac yn ei ail ddiffinio i fod yn rhywbeth da ac rhywbeth byddai'n rhoi clod a gogoniant i Dduw a datgelu ei fawredd a'i ddaioni i eraill. Roedd y foment honno oedd Moses wedi ildio i Dduw, roedd Duw wedi ei drawsnewid. Yn diddorol, ar ôl yr hanes ni wedi clywed bore yma yn pennod 4, pam ffon Moses yn cael ei sôn amdano fo, dy ddim yn cael ei sôn am ffon Moses moiach. O hyn ymlaen, dyn ni'n gweld bod y ffon yn cael ei alw yn ffon yr arglwydd. Nid ffon Moses, ond ffon yr arglwydd. A bydd y pobl Duw yn cael ei arwain allan o'r aifft. Dim hyder na nerth Moses oedd wedi gwneud hyn yn bosib,
ond yn lle yr galwad oedd ganddo fe, a'r y fuddod i Dduw ddefnyddio yr hyn roedd ganddo fe. Ac i ni heddiw beth bynnag ydy'r hyn dyn ni'n dal yn ein dwylo. Profiad, dawn, adnodd. Mae dim ond pryd dyn ni'n ei ildio i Dduw, a mae'n gallu cymryd a defnyddio i wneud pethau arbennig. Pethau moyn y allan ni wneud ar ein ben ein hunan, trwy nerth ein hunan. Ond gyda Duw, mae'r arbennig yn bosib. A trwy hanes y Beibl i gyd, ni gweld a chlywed hanesion o Dduw yn cymryd beth sydd gan bobl. Yr hyn sy'n cael ei ildio iddo fe ac yn gwneud pethau arbennig trwyddyn nhw. Yn yr Testament Newydd, ni'n neidio am funud bach, dyn ni'n cyfarfod bachgen bach, oedd gyda bocs boed o 5 pysgodyn a 2 torn. Dwi'n wastad cymysgu hynna. Oedd efo bocs boed bach, efo dim llawer ynddo fo. Ac nath Duw defnyddio fo i foedo dros 5,000 o bobl. A wedyn neud yn ôl i'r Hen Testament, dyn ni'n gweld bachgen bach arall. Oedd dim ond gyda sling a pebbled bach. Ond dyn ni defnyddio nhw i ddod â llwyddiant i bobl Duw a dangos mawredd Duw. Felly bore yma ffrindiau, be sydd yn dy law? Mae dechrau'r flwyddyn yn dechrau tymor newydd yn amser lle mae pobl yn wneud ymrwymiadau i wneud pethau'n wahanol yn dydan. Felly pethau i wella eu hunan, neu wneud rhyw lifestyle change, mynd i'r gym yn fwy aml, mynd ar diet, stopio bit o siwgr, beth bynnag ydi o. Ond be os ar ddechrau'r flwyddyn hon, dyn ni yn gadael i Dduw gofyn y cwestiwn yma wrthon ni. Yr un cwestiwn gofynnodd wrth Moses. A beth fyddai fel i ni gymryd yr amser i ymateb ac i'w rhoi yn ôl i Dduw yr hyn sydd yn ein dwylo dros y flwyddyn nesaf. Beth ydy'r peth sydd yn ein dwylo allwn ni rhoi i Dduw? Efallai mae'r man cychwyn ydy gofyn i Dduw gyntaf i ddangos i ni beth sydd yn ein dwylo. I ni beidio canolbwyntio ar yr hyn sydd ddim gennym ni, ond i ganolbwyntio a gweld yr hyn sydd gennym ni. I ni weld bod gyda ni rhywbeth i roi. Efallai ar hyn o bryd mae'ch amgylchiadau chi yn golygu bod chi efo mwy o amser neu adnoddau, neu bod gennych chi rhywbeth ar eich calon sydd wedi bod yn tyfu. Beth fyddai'n edrych fel ar gychwyn y flwyddyn newydd yma yw rhoi i Dduw fel offrwm, iddo fo gallu ei ddefnyddio. Falle bod gennych chi angerdd, dawn, sgil, ond dydw i ddim yn edrych fel llawer iawn. Ac efallai dydw i ddim yn edrych bod yn rhywbeth digon dda. Neu efallai mae hyn yn profiad neu tystiolaeth. Wel, bore yma, mae Duw yn gwahodd bob un ohono ni i ddod ato fo efo beth sydd yn ein dwylo. I rai efallai bydd y cam gyntaf o hynny yn golygu ildio iddo fo am y tro gyntaf. I gyfesu'r angen am Iesu a derbyn ei fyddeiant a chariad. Neu efallai i rai ohoni bore mae'n edrych fel mynd ato fo o'r newydd. Gyda'r hyn sydd gennym ni yn ein dwylo. Y gadael iddo fo i ddefnyddio. I wneud yr amhosib a'r arbennig mwyn i ni ac eraill gweld a profi mwy ohono fo a gweld y newid o gwmpas just fel wnaeth Moses. Clod i Dduw, mae'n gallu gwneud llawer iawn mwy na dim y byddwn ni'n mentro gofyn amdano na hyd yn oed gallu ei ddychmygu.